Señor, haz que todos nosotros busquemos, sobre todo, consolar y no ser consolados, comprender y no ser comprendidos, amar y no ser amados. Porque dando es como se recibe, olvidándose de sí es como uno se encuentra, perdonando es como se recibe el perdón y muriendo es como se resucita la vida. Daylight, I must wait for the sunrise, I must think of a new life, and I mustn't give in. When the dawn comes, tonight will be a memory too, and a new day will begin. Burned out ends of smoky days, the stale cold smell of morning. A street lamp dies, another night is over, another day is dawning. Touch me, it's so easy to leave me all alone with the memory of my days in the sun. If you touch me, you'll understand what happiness is. Look, Ha sido un placer. Aquí estamos, por tercera vez. Y es que si se hace algo, se hace bien hecho.